Yuh wait. Yuh know seh Sir a go come tell mi bout must clean up class. Mi nah clean up none. A never so mi lef here one time, boy, yuh see, mi nah clean none. Look at the food guy, one puppy him a come and mi nah clean none. I mean, today a Monday morning, class a clean like this. My God. Bro, today a Tuesday. Hey, oh yes, a true. Something wrong with yuh. Mi never just keep track. If mi nuh certain bout nothing else today, mi certain seh mi nah lift a broom. Mi lucky right now, my head a hurt mi and a red, so mi a sleep. Mi carry all my pillow come a school, so Sir alright. When him ask what is gonna make him sweater. Seh Sir a gwaan like seh him nuh plan fi come a school today. Sweet, yuh pon honeymoon. Honeymoon? Oh, yeah.